Чакыта тэнни оҕос диэн мүччү тутам иһэллэр даттыра дьак бугуну түрө. Классик О! Здорово, братишка. Здорово. А то жакедери уон билбитте. Хаандыга да. Хаандыга. Буолен хара дьүһүннээти. Мата кээ туруны хатыда, манна кыргыттар хуохтар. Онар үс хатынга маннык состав ботак. Бу хүббе бэһэскэ боларга. Суфы. Суфы? Уфинцы пишет, что ли? Көрөбүт даҕаны ыалдьабыт даҕаны. Тоқсанын ат спорда хамы шөй көрүң буллайы. Хаамыттан саха ирер властыр уйбут була. Аймактар. Оннук мина мина кэнники бу аат иҥэн тыыннаах тыыннаах диэн буолаалар. Тыыннаах диэн, онтон тыыннаах диэн уларыйан тыыннаах буолаалар билигин хэпти. Дыраларын доҕоттор, бу Чурапчыттан тоҕус томтор бүтээтин кытта Маттаҕа, Мөҥүрүөн нэһилиэгэр ат сүрдүтүн уста баран иһэбин. Бу миигин Төҥүлүттэн Юрий перехваттаата, ол камераҕа уста турар. Тутатына Юрий Николаевич дьиэтигэр кэллибит. Номнуо суперприз кэтэһэн турар. Биһи улаана Мөҥүрүөн нэһилиэгэ билигини туругунан 525 киһи. Хэп, онтон була бу перепись түмүгүнэн буллаҕына 6 үчүгэй киһи буоллубут. Хэп, эбиллэбит, ыччаттарбыт син көһөн кэлэллэр. Онотон дэриэбинэбит кыратык эбиллии баар. Түөрт тугунан олоробут, түөлбэнэн олоробут. Эбэбит тула ити памятник тура сирэ Халдьаайы диэн буолар, бу була Хаҥа дэриэбинэ диэн буолар. Уонна Кырдал диэн бар оттуку, уонна булааны өссө ол молодежный квартал диэн бар. Мөҥүрүөн нэһилиэгэ республикаҕа оттон элбэх дигинэн олоҥхоһуттардаах, элбэх туруу үлэһиттэрдээх уонна ото бу биһиги хаамай биллибиппит диэн отон ат атынан ат баайытынан ат сүүрдээһинэн аатырбыт дьоммут. Бу билигин бу буолаары турар ыһыахпыт Иннокентий Саввич Свинобоевка ананар 95 сааһыгар. Кини оттон бэйэтэ кэлиэхтээх мааны ыалдьыт буолан уонна кини билигин оҕолорун иһин көрсө сылдьабыт уонна бу бу тэрээһиҥҥэ үрдэ үчүгдүк олох эрдэттэн сүүрбэ сылтан быһа бэлэмнэнэммит бу кини семьятын оҕолорун кытта бэлэмнэнэммит бу тэрээһини ыытан эрэбит. Онон этэҥҥэ булуоҕа диэммит олох эрэнэбит. 95 сааһын туолар дии. 95 сааһын уже туолбута. Уже туолбута. Кини буллааны кэргэнэ 91 саастаах, бииргэ олорбуттара 74 сыллара. Аппы сүүрүтүөр буллаҕына түөрт команда заявкалаан олорор. Ол курдук Амма, Нам, Уус Алдан уонна бу Мэҥэ Хаҥаластан биһи матталар. Уон ону таһынан буллаҕына били туохтар аһаҕас сүүрүүлэрбит эмиэ кэлэллэр. Ол курдук оттон Ил Дархаммыт тииһин кыайыылааҕа Мэйн Конин кэлэр. Ол кэлэн тыһынчалта үһүскэ буолла. Били манна биһиэхэ эмиэ тыһынчалта үһүскэ үһүрүөхтээх. Уонна оттон кини кэлэрэ биһигини үрдээн долгутар уонна элбэх киһи кэлэн көрүөҕэ диэммит охтубут. Ото маннык тэрээһин буолара бу нэһилиэккитигэр туох суолталааҕый? Маннык тэрээһин буолар оттон маннык тэрээһиҥҥэ нэһилиэк дьоно бүтүннүү барыта кыттар. Туох бар оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ. Ону үрдээн диэн нэһилиэгим дьонугар дьонуттан астынабын. Итинник биир киһи батын кыайбат ини. Онон бары маннык биир хутурук курдук биир санаанан бу бэйэ биир ытык кырдьаҕаспыт буолаара турар юбилейын бары күргүөмүнэн ыыта сылдьабыт астынабын. Иннокентий Саввич манна маттаны кытта туох сибээстээҕин кэпсиэн да? Кини манна төрөөбүтэ, Мандыгытта диэн алааска. Төрөөн баран сэриигэ, сэрии хаҕана сут бириэмэтигэр Майаҕа киирэн үлэлээннэр остолобуойга онно мас хайытан туохтаан айахтарын ииттэн олорбуттара мантан кини 14 сааһыгар барбыта быһыылаах 14 сааһыгар диэн оҕо сааһа манна ааста ол кэнниттэн сотоҕо тахсан үлэлиир онно була бастакы үлэлэрэ онно ат баайытыгар онно хаҕалыыр онтон була манна кэлэн эмиэ төттөрү кэлэн эмиэ Манна элбэх ат баайааччы бар урукку. Ол онно баайанна элбэх ситиһиилээнэн элдэр. Онтон ити Чурапчыга баран аны Чурапчыны аатырдар. Онтон булаана Чурапчыттан булаана аны Томпоҕо баран ол Хандыгаҕа бараннар эмиэ. Элбэх хэттэ уонча боруоданы иитэн турбуттар этэ сопхуоска. Улуу Туймаадабыт ыһыахтыыр сиригэр ипподром, ипподром Иннокентий Савич Свиновоев аатын иҥэрбиттэрэ дии. Биһиги Дархаммыт достойный кандидат диэн визалаан бу сүүрбэ биир март ыйга мэрбит Евгений Николаевич аатын иҥэрэргэ дьаһал таһааран үчүгэй баайытыгыттан билигин Иннокентий Савич Тыыннаахап аатынан ипподром ааттанна. Хассын ыһыахха туох тэрээһиннэр бааллары ат сүүрдүүтэн ураты? Ат сүүрдүүтэ уратыттан буоларын курдугуттан биһиги Николай Савичпытыгар бастаан уон чааска тугар иһэбит памятнигин памятник оҥоттордубут бу сүүрбэ биир сылтан сүүрбэ биир сылга хаҕалаабыппыт уонна хаҕалаан бараммыт сүүрбэ биир күһүн туруорбуппут таһааран туруоран сабан бараммыт бу сүүрбэкки сыл сайын ровно юбилейнай тоҕуон биэһин туолбутугар бу открытие оҥоруохтаахпыт Онно то барыта бу ЯССР сүүс сылыгар кинилэр улахан семья быһыытынан бу республикабытыгар ийэ сыла биллэрдэ, биһиги Ил Дархаммыт аны улаана бэйэбит улууспутугар бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сыла, дьэ барыта хайда эрэ баты ананыллыбыт сыллар туох да барыта сөп дьүөрэлэһэн үчүгэй ыһыах буолуо диэммит туохтуубут. Онто спортивнай тэрээһиннэртэн Спортивнай тэрээһинтэн оҕолорго хапсаҕай, улахан дьоҥҥо хапсаҕай, мас тардыһыыта, сүүрүү уонна биир хаамайтан биһи наар Мөҥүрүөн Боотура диэн күрэхтээхпит сылын аайы ыытыллар ыһыах аайы. Онно ол күрэхпитигэр ыччаттарбыт киирсиэхтэр. Онно ол күрэхтэһиигэ бэйэбит манна бэйэбит ыччаттарбыт эрэ киирсэллэр. Туораттан Мөҥүрүөн олохтоохторо Мөҥүрүөн олохтоохторо кытталлар. Бастаабыкка Бастаабыкка бириистэрэ оттон спонсордарбыт үчүгэйдэр. Apple Diamond-ҥа бу биһи нэһилиэктэн элбэх уонча уол Москваҕа үлэлии сылдьаллар. Олор туруордулар супер бириистэрин. Оттон хасын билиэхпит тугу туруорбуттарын. Биэс миэстэҕэ баар улахан сүрүн бириистэр. Үчүгэй баҕайы битти. Уонна то барыларыгар миһэ, миһэ, миһэ баар буолар обязательно. Биһи бу ыалдьыттарбытыгар диэммит миһэҕэ икки биэни туттууппут. Онтон хасын бырааһынньык дьоммутугар ыһабыт була. Бу супер бириһи ким көмөлөстөй? Э, бу маны буллаҕына Иннокентий Савич сиэннээх Александр Иннокентьевич Свиновоев диэн. Ити уол олох сүүрэн-көтөн бу кырдьык эһэ тапталлаах сиэнэ сиэнэ Хүрдээн диэн олох беспокойнай Хүрдээн диэн олох ылсыбытын ытыран баран ыыппат биир уоллаах наһаа үчүгэй уол ону киниэхэ хата түгэнинэн туһанан үлэтигэр игин ситиһиилэри баҕарыам этэ атын биристэр маны таһынан бу бастаабыкка командаҕа иккис миэстэҕэ буоллаҕына Бураан үһүс миэстэҕэ буоллаҕына Уоҕаччынан 300 тыһыынча ону таһынан буоллаҕына түөрт забегка тыһыынча алта үһүскэ ол мейн конниктаахха 300 тыһыынча бу биир дойдулаахпыт Александр Егорович Кышкин Кондрагомет генеральный директора туруорбут бирииһэ 300 тыһыынча уонна биэһинни граммнаах үрүҥ көмүс илиитактар. Иккис сүүрүүгэ был икки тыһыынча түс сүүскэ буллаҕына эмиэ манна төрүөх боруодаларга 500 тыһыынча. Виктор Лебедев туруорбут бирииһэ 300 тыһыынча уонна буллаҕына Александр бу сиэнэ 200 тыһыынча. Итого общий призовой фонд 500 тыһыынча. Онтон буллаҕына 205 тыһыынчалаах бар биир забег эмиэ сиэнчэрдэргэ уонна биир забег буллаҕына үс тыһыынча түс үскэ Ян Золото эмиэ бэйэбит биир дойдулаахпыт Захаров Иван Иванович диэн уол туруорда. Уонна мотоцикл бар. Ол биир яаммытыгар буллаҕын, э яаммытыгар буллуда. Сүүрүүбүтүгэр буллаҕына мотоцикл, убаһа, уонна биэһин тыһыынча Биристер олох үчүгэйдэр. Аһыахтар кэлбитинэн барыгытын Саха сирин олохтоохторун, бу Мөҥүрүөн нэһилиэгин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан самаан сайын кэлбитинэн барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Чэ, аҕам бу дойду киһитэ, Мөҥүрүөн төрүт олохтооҕо. Мантан Уус Алдан диэки бардахха, Уус Алдан границатын кытта Мандыгытта диэн алаас баар. Ол сиргэ төрөөбүт, ол сиргэ улааппыт киһи сирэ-уота онно баар. Күрэхтэһии биһи аҕабытыгар бу тэрийбиттэрэ наһаа үчүгэй. Бу 75 сааһыгар Мэҥэ Алдан Томпо оройуонун Мэҥэ Алдаҥҥа диэн Чирикова Зоя диэн урук бииргэ үлэлээбит, мин эмиэ Голованов үлэлиир бииргэ үлэлээбиппит. 75 сааһыгар улахан эмиэ ат сүүртүн юбилей оҥорбуттар. Бу мантан төрөөбүт дойдутуттан сылгы сүүрүкпэҕэ тиийбитэ, сүүрдүбүттэрэ. Онтон бу 80 сааһыгар буолбу Илья Семеновичтаах Иннокентий Николаевич Аммосов диэн улуус голова Чурапчы улууһун головатын кытта 10 саан Чурапчы тэрийбиттэрэ. Ити 2 тыһыынча лаха. 15 сыл буолан баран дьэ бу 95 сааһыгар төрөөбүт дойдута бу ылынан бу улахан ат сүүрүүтүн тэрийдэ. Онно дьэ бу үөрэн-көтөн биһи аймактара, оҕолоро бииргэ үлэлээбит бу дьонноро дьэ кэлэн кыттыыны ыламмыт дьон үөрбүтүн сөхпүтүн үчүгэй аты көрөннөр олохтоох нэһилиэк дьонноро үчүгэй сүүрүктэри көрдүнэр диэн үөрүөхпүт көтүөхпүт тэҥҥэ кинилэри кытта кэлэн турабыт. Оттон биһи аймах бу төрдө бу Матта дойдута буолан биһи Маттаҕа аймахтарбыт да бааллар, билэр да дьоммут бааллар. Ол курдук биһик 15 оҕо бары ыаллар. Элбэх сиэн, элбэх хос сиэн уонна биэс хос-хос сиэннээх. Ити буотун 120 киһиэхэ тиийэ сөп. Ох, кинииттэри уонна күтүөттэри барыларын хомуйан аахтахха мин мин көрөрбүн 300 тыһын тахха ки. Ити Вера Константиновна уонна ити Иннокентий Савичтан таххыбыт. Тыыннаах дьон хэптэ. Иэдэн дьэ итинник остуоруйа да хэптэ. Сыалай сыалай туох буолла бөһүөлэккэ. Аҕабын тыыннаахап диэн ааттаабыттара маннык. Чох хара диэн бу Маттаҕа Билээги Ньукулай диэн Кыычыкы Ньукулай Прокопьевич диэн аймаҕа улахан абаҕата оҕонньор дьэ сылга ыйааһыы дьоннор дьэ бу аты миинэр киһи кыайар киһи уох булар. Төрүт мииннэрбэт нары мөхсүү дьаха 2-3 киһи түөрт киһи тута сылдьар ол кыайан мииннэрбэт оны Ити буолу аҕалан диэн бу бу аймаҕа кыра тулаайах оҕо буоллаҕа дии. Аҕалан дьэ тутан аҕаланна дьэ оҕонньор кытта дьэ ноо кыта кэл диир абаҕата дьэ хой оҕонньор буоллаҕа дии эмиэ аппайааччы билээги Ньукулай диэн. Доруобуй улахан киһи. Ханнык эрэ балаһыанньаҕа ат ойоҕун аһыстан эргийэ түһүүтүгэр уола кумулаттан ылан аты дьолордо эмиэ кыра уолу. Олордом иһэр Нохоо, тэһиҥҥин тэннээ үчүгэйдик тут. Оҕонньор ээ буолла кини оҕонньор аҕам буолла кыра оҕо буолар. Туга тэһииним сиэлигэр эриллэн хаалбыт эриллэн хаалбыт. Даххаһыйма түргэнник тут диир оҕонньор мөҕөр. Оҕонньор мөҕөр. Былыргы дьон алдьархай буоллахтар ыксал бо киһини өлөттөрөөрү гынным быһылгыга. Чакытаат тэнни оҕус диэн мүччү тутаам иһэллэр даттара дьэ бугуну түрө. Үүрэр да тугу ол үүрдэ иһирдэрин үс күрүөлээх мас үрдүнэн ааһарлар. Дьэ бу үрдүнэн ааһарлар онтон хайдарым хайдарыма миэҥҥэ дьэ тэһиин тэрдэн ханньары тардан дьон төттөрү аҕалар уоллара. Дьоо үүрдэн кэлэн дьэ балачча буолан кэтэһэллэр. Ол төттөрү аҕалан күрүөнү эмиэ түһэн дьэ үүрдэ киллэрэллэр дьэ үүрдэллэр. Ону ити тугунан тыаҕа түһэн хаалаллар икки. Тыаҕа. Дьэ ол тыаҕа түһэннэр дьэ түһэн эргийэн кэлэр. Эргитэн аҕалар. Тыынын таһааран. Тыынын таһааран эргитэн аҕалбытын кэннэ дьэ ылатан дьэ ылатан дьэ үөрэн-көтөн аны түһэн иэтэн кэлэр. Атын Просто. Он була дьэ дьон дьэ соһуйуу бөҕө буолаллар дьэ быһылгы оҕону өлөрө оҕону өлөрө буолла диэбиттэрэ киһилэрэ аттарын дьэ сыһытан дьэ бу тиийэн кэлэр. Дьону табаарыстара дьэ кыра уолаттар бакайа киэсэ тыыннаах кэллин дуу диэбитэн дьэ э хайдах кэллин диэбит тыыннаах аҕалла быһылгы диэбит мин аҕам кыра буоллаа диэн оттон тыыннаах диэн буолбут онто эбээстээннэн дьэ били ат айааһыыта буоллун кыаттарбат айааһына сылдьан кыайан мииниллибэтэх сылгылары буоллун. Дьэ билин үнэр тыыннаах кэлбит уолбутун аҕалын эрэ диэн буолар. Ол иһин нарааты ата айааһаттар аҕаланда миинэллэр, алтара миинэн иһэллэр, онтон устунан дьэ тыыннаах буолан тыыннаах диэн ааттаан иһэллэр. Тыын ол тыыннаах кэлбит оҕону аҕалын эрэ диэн буоланнар. Оннук миинэн миинэн кэнники бу аат иҥэн тыыннаах тыыннаах ап диэн буолаалар. Тыыннаах диэн онтон тыыннаах ап диэн уларыйан тыыннаах ап буолаалар билигин эпти. Туларга саха хай. Кыра буолаахтыйа биһи ону точно эппэтэх гынан баран кыра астаах оннук буола. Чэ 12-дээх 13-тээх буола. Дьэ ол баран ити Пятигорскай заводтан Кабардино-Балкарская республика Пятигорскай заводтан дьэ ити талан это Хаандыга диэн үстээх Чөһүн туола илик тыйы икки икки биэни ону бол хаандыганы буоллаана талбыта буолла диэн маннык дьэ оҕонньор конюшняны аттары көрө-көрө туох үстэр киирбит иһирдьэ тиийэн көрөр Баһылай буоллаҕына переводчита этэ. Дэгэнтэй бу наһаа да кырыһыбай. Көрдөхтүҥүнэ буччум буолла. Арааһына маҥан дьүһүннээх, туругас дьүһүннээх. Ону просто статья таастын оҕолум курдук ыгыла турар. Лөгтэманы баппыт, маны баппыт дии буолла. Оҕонньор харбаа да тугудаан. Үстэргиэн хаама-хаама кэлбит онтон эппит киһигиттэн ыйыт эрэ баһаалыста дьэ Баһылай. Мин талбыт сылгыбын ылабын дуһуохту мантан диэн. Мин талбыппын биэрэр дуһуохту диэн. Аны буоллаан баһылай переводтатаан ыйыппын киһитэ биэрэбин диэбит. Ону биирдэ барбыт. Эргийэн. Ол эргийэн кэлэн баран баһылай еще лаппыйан ыйытара. Чахчы тылыгар турар киһи дуһуохту. Дьонно тылыгар турарар. Дьэ биэрэбин диэбит. Илии тутуһаллар. Илии тутуһаллар. Илии тутуһан манньа тылбат турабын диэн эттэҕэ диэн дириэктэр. Эр киһилии. Биэрэбин диэн илиитин биэрбит. Биэрбит. Оонньон да ойон турбут даҕаны туохха. Прямой тиийбит. Ол бу хаандыга диэн хоноҕоһугар. От диэн маралабын диэбит. Аннараакы соһуйан олоро түспүт. Инньэ гыммыт. Инньэ гыммыт соһуйбут ахан кэннинэн чинэрии буолбут эн бу туох иһин аҕалаһа дьаанньа переводчиты кытта кэпсэтэр. Ойууну аҕалбыт. Ойуун иһин диэх курдук эппит. Эн бу ыһылгылаах иттэн кэлбэтэх дьон быһылааххыт. Кини тымныы иһиттэн кэлбит дьонун ааҕаһа дьаһылгыта таба табаны билбэт буола табанан эрэ сылдьар табанан эрэ сылдьар буола ытынан табанан диэтэхтэрэ буолла истэригэр Ону дьэ бу туох эрэ киһини аҕала сылдьаан дьэ оҕонньор дьэ оҕонньоттон дьэ аһаллар үһү. Онтон дьэ историятын эппит. Бу талбыт туга тыйа бу чох хара туйу айас ыас хара бу талбыт сыра улахан мировой сүүрүүгэ Америкаҕа үһүс эрэ миэстэ буолбут хылгыны хас эмэ хыл үлэлээн үлэлээн ууһатан ууһатан бу единственный биир оҕону ылан турабыт диэн Ол ону ол Ону талан ыллын диэн. Эн бу туора киһигин диэн. Онтон халлыбыт ол киһи. Онтон дьэ биэрэр да биэрэр буолан биэрбит киһитэ биэрэр буолла дьаһанааххан Дьонун батын биэрдэ да биэрдэ. биир устаҕа дии Ол иһин оҕонньорун киитэритии буолла дии. Олох эргиэ тутуннаран баран биирдэ ыйытар. Лаппыйан өссө туох. Онтон дьэ оҕонньор үөрэн-көтөн дьэ атыттары тиийэн маны маны диэн ылбытын. Баалайа буолла этим бу оннооҕор үчүгэй ылгылар турдахтара дии. Онно таас курдук ылгыланы маны маны диэбит. Биккин ылабын онно бу хара тыны төрөт ыһыктыбат Хаччыгын харыһыйыма диир. Хаччыгын харыһыйыма дьэ киһибит туохтууга дьэ туох буолла дьэ. Төттөрү түһэ курдук куттанар үһү. Докумуоҥҥун оҥосто оҕус биир дьаһа коньяктаҕынан туруорукка диэбит. Ону таһынан Ону таһынан баҕан коньяк аланна дьаҕаланна туруоранна дьэ киһилэрин туохтаабыттар. Угубарыы гыммыт тоҕо да хаалбыт. Ол да хаалбыт кини. Оонньор дьэ туохха ол туохха ол собуот аһылгыт тиэр массыыналаах буолла. Онно тииннэ дьэ туохха тимир форматыгар бараллар. Онно тиэмэ дьэ тимир полунан золотинка дылы ханныка да дылы Бэйэтэ аҕалар. Бэбэйдээн. Здорово, Здорово. Хас чааһынан кэллигит Томпоттон? Мен олдонтон биир аҥаарга айаннаабыт. Оннотон туха уолбааллыһын хуолбут тряскалаах буола. Онтон да арый түргэтэн төҥүлүө кэлэн чэйдээн чурапчы отох. Э, заправкаланныт да туохха? Заправкаланан төҥүлүө. Оҥоро дьалларынны бытаардаххыт ди. А то ону манан кыра быылларга түбэ. Арга дыгайна кэллэ ыксабакка. Томпоттон ыала делегация кэллэ. Кесе жемми. Кесе жемми. Кесе жемми. Тамады андай дуа телевизорга түстү бүтү да. Связь на то. О! Андыгыта барды вақтын. Кунар куннун хатта. Онна болан хепилин аттары уһула барабыт хайыбыт. Мата ке атуунда хатыда. Мана кыргытар хуактар. Оҕонньорго бирге биллээбикки. Бу. Онон ветераннар аалбыт. Ото бу Николай Уровичтен. Бу ат ат кини атын идеолог бу киһи. Николай Уйгуровичтен. Улахан үлэһит киһи. Улахан киһи. Конуктаата заслуженный работник народного хозяйства тут. Бэһэ. Томполар түмсүүлээхтэр. Молодецтар эбит томполар. Бэккэ тэринэн кэлбиттэр. Өсө кэлэктэр. Вадим братым. Хасын туох директор эмиэ Кирестен төрөттө. Неустроев Михаил Александрович кэлиэ, директор горно-геологического техникума. Нэһилиэгим дьоно бүтүннүү ат баайааччы дьонно. Бу буоллаҕына оҕонньор памятнигыттан дальше манна ат баайааччыларбын барытын киллэрэммин туох оҥоруохтаахпын. Дьөһөгөй куттаах мөҥүрүөннэр диэн улахан манна суруктаах памятник буолуохтаах. Фонтаннаах туохтаах чем оннук баҕа санаалаах дальнейшем оннук Элбэх ат баайааччылардаах. Киирэн Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, ыраахтан-чугастан кэлбит биһи ыалдьыттарбыт, ытык-мааны кырдьаҕастарбыт. Бүгүн биһи нэһилиэккэ бу үрдээх үчүгэй биһиги ытыктанар киһибит Иннокентий Саввич Тыыннаахап памятнига турбутунан эһигини олохтоох дьаһалта аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Ол онно били хотуртааҕытаҕа бөртөлүөтүнэн тыыннаахха бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн түстэ уонна памятнигы билигин көрө бардыбыт. Өрүү кылгылар күрэхтэһиигэ баран иһэллэр. Тохтоон көрдөрүнэ аба. Хаандыга дуо? Хаандыга. Ол хара дьүһүннээтин. Буаллара түөр атын уолу. Эдэр эрдэҕинэ хаскаҕыттан оҥорбуттара. Олох бэйэн курдук. Үчүгэй баҕайы буол. Этимэ даҕаны. Олордон түһэриэхпит. Үс метр өттүктүк. Аатыам мен эн аакыттан биэрем аладьылым эн манна олор капа. Сиэннэр оҕолор Аймактар сиэннэрэ оҕолоро Ааттар кэлбиттэ, бэлэмнэнии бөҕөттө. Отур аҕыйах кэминэн күрэхтэһиибит саҕаланыа. Хомойуох иһин ким-ким буоларын ааттарынан үчүгэйдик билбэппин. Үчүгэйдик буолар. Вообще билбэппин бу. Хайра буоллар обулахар. Намнар төһө күүскэ бэлэмнэн кэллигит бу күрэхтэһиигэ? Оттон Күөстэн бэлэмнэннибит гынан баран көрүөхпүт була. Сүүрүү хаамытытта, сүүрүү хайда буоларытта. Оттабытын көрүөхпүт. Хас сүүрэр атаҕаллыгыттый? Ханнык дистанцияларга? 5 сүүрэр атаҕаллыгыт командана. Тыһыынча, тыһыынча 200, тыһыынча 600, 2 тыһыынча 400 уонна 3 тыһыынча 200-ке. Быйыл стартаабыттара да олаттар? Стартаан. Бу бэлэх стартаата иккитэ. Модукка иккитэ үһүйбүтэ, Намҥа иккитэ үһүйдэ. Модукка үһүйбүтэ, уонна Намҥа Амуокка үһүйбүтэ. Хайдах үрдэний? Бастакы үрүтэ кыайбыта, Модукка иккис үрүтүгэр иккис буолбута. Ото манна тыынахап 95 сааһыга билетиир күрэхтэһиигэ кэлбиккититтэн төһө киэн туттан турааты? Оттон хаамай оттон саха иригэр убаастыр уһуйбут була. Ат сүүрүтүн тэрийбит, ат баайан, манныкка угуйан бу бачааҥҥа үһүүрэр тахтар ийэ. Ол оттон киэн туттабыт була. Хаамай улахан киһи буолбайбыт. Кини оттон бу ыҥырбыттарыгар кэлбиппит, аккаастаабаккабыт хамаандана. Хамаандаҕа биэс аты хомуйаммыт кэлдибит. Хамыстаахтары кыттыһаммыт. Бу ипподрому көрдүгүт, трасса хайдаҕый? Ипподром көрдүбүт, аттабытын хаамтаран көрдүбүт. Трасса чэпчэки оҕус үчүгэй диэхпин баҕарабын. Чэпчэки диэн ас үрдүктэр хайдаҕа этэллэрий? Арый умнаҕас соҕуһуду кытаанах оҕуһу. Арый кытаанах оҕус. Туоҕал аҕай арына сымнаҕастарда. Ту барыта тем буота. Үчүгэй, нормально курдук. Төбүлүн ат ат түһүлдэхтинэ көрөбүт. Алата бириэмэ тупсуон сөп диэбит курдукту? Бириэмэ түргэн буолуон сөп курдук. Көрдөхпүнэ, суоллар оннук курдук көстөр. Онтон Үс Хатыҥҥа ыһыахха хайыгыт кыттаҕыт дуу? Үс Хатыҥҥа ыһыахха Ил Дархаҥҥа штурм баар аппыт путевкатын ылбыта. Кимиэхэ дьаҕаты кимнээҕи фавориттар бүгүн күрэхтэһиигэ? Оттон маттаҕа мэт мэҥэлэргэ ыйдыр. Бэйбит дьоммутур ыйдабыт мэҥэлэргэ. Матталарга бу. Бу сылгы. Мөҥүрүөннэргэ ыйдабыт. Мөҥүрүөннэртэн кимнээх фавориттар баалларый? Аттара элбэх буоллаа. Намнар. Намнарга да бааллар. Сүүрүк аттар элбэхтэр. Сүүрдү сүүрүк аттар. Ким диэни быһа таата? Кымчаана. Хантаһа дьэри? Уус алда. Хастааҕы? Алталаах бие. Хаска үрөй? Балтара иккитен жети сүүске. Рекламалы турабыттар Жакейдигин да? Усалданарга да? Барыларга? Аho, бэм деревне. Саһан хаһай? 15 бар. Ыраатта да? Дьарыктаммытыҥ? Ыраатта. Хас сыл буолду? Элбэх. Хас буолла? Алта этте. Жакейдирин да? Ато, жакейдирин 11 битте. Здраволору. Здорово. Кимнээх кытталларын көрөҕүттэ? Ыалдьааччыларгыт туу, көрөөччүлэргит туу. Көрө кэллибит. Көрөбүт даҕаны, ыалдьабыт даҕаны. Кимиэхэ ыалдьаҕытый? Оттон бэйэбит алданныбыт. Уус Алдан. Уус Алдантан киирдигит да? Дьон бөҕө кэлбит дии. Массыына бөҕө туолбут, трибуна уже туолбут эбит. Бүгүн күн күрэхтэһии хаамай тыҥаһаннаах кисиэтэ кимнээх буолуо дии ханныгыный? Ханнык дистанция? Тымейны көрө кэллэхпит. Чалта үскэ тымейн коньяк. Бу аҥардас бу ат туһугар кэлэн көрөр. Көрүөххэ ат сүүрүтүн. Гелинджерди. Ото мейн коньяк хотору бүтүө дииллэр. Олору былырыын устууппар эмиэ бүтэр диэбиттэрэ. Быйылгынан хайыры бүтэ olur. Быйыл да киссери була, призовойга олорор була. Ил Дарханга эмиэ киссери булу. Ил Дарханга то Үс киссен бас баран. олорор. Вот Вася. Вася күрдүк. О! Здорово, братишка. Здорово. Туоханын бар? Э, хуох, тубу каллибит. Бу билигин айнаа кэлбитэ? Оо, манан асада каппит. Хас аттаах кэлбит? Бу икки аттаах. Э, кимнээхтэр Бу гол фарт онно бу былыргырык. Э, хаска үрэллэ? Бу 2 400 бу 1600 открытый да. Кычыкарна нехиле туралларды? Э, тубу жаалына турбут. Быйыл старты иликтерде? Быйыл старты иликтерде? Эс, уже үс төрдүс сүрүүлэр. Э. Бу бэһэ горныга үрэн кэлбитэ. Э, ситиһиилэри хайдаҕай? Оттон сэмээр. Наһаа туохпатах. Сэмээр ситиилээхтэр. Ил Дархаҥҥа кыттаҕыт? Параллельнига туох киирбэтибит. Отбору ааспатахпыт. Күлмүчү кэккэ причинанан диэби курдук. Бир аппыт подковата туллаабыта. Баттан Убайник туруохтааҕын курдук өйүнэ. Хаартыскаҕа видеоҕа еще бай. Ипподроммут маннык курдук. Күдүк үктэлэ кытаанах оҕус эбит. Тыл буола кэлбит. Трибуна толустулар. Раба, хантан жаҕан? Я не понимаю. Не понимаешь, да? Откуда? Суфы. Суфы? Ага. Уфимцы пришли, что ли? Ну, Бегать? Да, скачу. А, на чьей лошади? Таттинский улус. А, из Таты. Как называется лошадь? Голдфарт. Голдфарт? Ага. Ага. А коню сколько лет? Коню 5 лет. Я правильно называю, да, кош, конь или лошадь? Как Л- принято? Жеребец. Жеребец лучше, да? Жеребец, да, да. да. Жеребец правильно будет. А. Сколько весишь? 58. О, окей. Как тебе якутские скачки? Ничего, нормально. Хорошие скачки у вас тут. Когда приехал? Я приехал 1 июня. 1 июня. И это твой не первый старт, не да? Первый старт уже, да. А. Удалось выигрывать? Нет, еще нет. Ну, до этого прилетал когда сюда, в 2019 году выигрывал, да. А пока еще не выигрывал. Жокей в спросе, да? А? В спросе жокей? Ну как, скачу, да, на российских ипподромах, конечно. Не сказать, что прямо такой в спросе, ну, скачу. Твой Да. лучший результат? А, на Краснодарском ипподроме приз элиты, большой спринтерский, барьерные скачки выигрывал. Ну и множество традиционных призов. Чем тебе интересна Якутия? Традициями, скачками, историями. Вот так вот, короче. До, до этого в каком году и приезжал? В 2019, а первый раз в 2008 году прилетал скакать сюда. А, уже местный, можно сказать. Ну да, уже местный, можно сказать. Марков Петр диэммин Хаҥалас улууттан кэлэ сылдьабын, Хаҥалас бастакы дьөппөнүттэн. Биир аттаах кэллибит, 16 метраҕа төкүрэх былдьаһа кэллибит. Бу аат аатырбыт тыыннааҕа бирииһигэр туохха тыынча үскэ аҕас сүүрүүгэ кытта кэллибит. Атың ааты ким диэний? Атым аата Хабиб диэн. Хабиб Нургамагомедов. Нургамагомедов да. Оннук курдуга. Киниэхэ фанаттан аттанна да? Оннук курдук буолааттын. Характера оннук курдукту. Характера характера наһаа оннук спокойно итин боец буллай. Кисиэхтээх эрэнэбит буолбутугар. Хантан сыдьырый төрүттэрэ уонна хас саастааҕый? Бес састааҕатыыр. Аҕата Босман, ийэтэ фабрика. Оннотун бэйэтэ нам намтан кэлэн тулагы тулагы улааппыта онтон табаарыспыттан ити Янков Германтан уламмын бэйэм баайа дьон былырыҥҥыттан. Хас стартый быйыл? Эрдэ үчүгэй стартара. Быйыл уопсайынан 2 сылга түттэ стартаата. Үс бастакы миэстэлээх, онна биир иккис миэстэ буолла. Ситиһиилэрэ үчүгэй Плакатын нормальный. Бүгүн хайдах буолар? Бэһис старпыт хайдах буолар дорожка көрдөрүө. Хайдаҕай матта ото сирэ? Матта ото сирэ үчүгэй баа дойдубут. Бу күөл төгүрүччү үчүгэй баатык төкөлөһөн олороллор. Барта үчүгэй бааты центральный отопление холбоно олорор эбит. Дойдута киһи кута сүрэ тохтуур үчүгэй баа дойду уопсайынан сылгы куттаах, сылгы сүөһү тыа хаһаайыстыбата үчүгэй бааты күллээн олорор дойдута эбит диэн көрдүм. Дорооболорун, Өлүөхмэттэй диэм, Нарҕаайап Юра диэммин, Даппарай диэн дэриэбинэ. Жакейгин дуу, ат, ат тутааччыгын дуу? Ата бэйэм хозяиммын, онно жакейбын. Аты билиим бэйэм ыйааһыным таккаалан ат үйдүөк буолан дьон. Ыйааһыным таҕыстан хаскыны ялаата? 64 килем. Хастан хүрдү ханааданы ялаата? Ата биэн этте буолтаах маҥырдыын тохтун маллыын. Таҥастыын диэ? Таҥастыын аха. Атын сэбиэми биэн этте буолтаах тэҥҥэ бар тутан. Биэн сэтте этиҥ дэрде? Эрдэ этим аха. Сүрүн үчүгэй ситиһиҥ ситиһиилээх кыттыҥ ханнык этэй? Ото жакейдир эрдэххин. Жакейдир эрдэхпин 12 сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар үрдүүтүм Мунтаарга. Онно команданы кыйбыппыт. Ас үрдүтэ диэн эйиэхэ тугуй? Ото бэйэм ону кыра эрдэхпиттэн занимайсың нам оскуолаҕа ааҕабыт. Аҕам батыһыннара дьыбыт оннук кыра эрдэхпиттэн. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн оннук дьарыктанан да хааллаам дии. Ото ас үрдүтүнэн тугун иһин таптыыгыный? Тоҕо дьарыктанаҕыный? Төһө даҕаны ол аҕаҥ ииппитин иһин. Хин биир эйиэхэ уот умайдаҕа Хин диискэ. биир уот баар бу. Хин биир киһи интэриэстээх фотограф. Кыайыы туһугар булай. Кыайыахын баара. Да. Атын тугунан мин дьарыктанаҕын дуу? Атын ото физкультурнай бүтэрбитим. Софуну. Бэйэм самбандан дьарыктана дьыбытым. Онно хоох улахан. Бэйэм учууталбын физкультура учууталым. Билин Өлүөхүмэҕэ бааргын. Хоох Хаҥаласка баарбын. Бэстээх диэннэримнэ. Үчүгэй аттар кимнээх бүттэр? Өлүөхүмэттэн да. Вообще, бу күрэхтэһиигэ. Это бары үчүгэйдэр бу. Бары күүстээхтэр манна мунньустан тураллар билин хенчердер. Например, Арчы, Хабиб, Медалек кэллэ Өлүөхүмэттэн, Чыпчаал Өлүөхүмэттэн кэллэ. Уонна это Буцефал баар Хаҥаластан. Быйылгы стардартан бу күрэхтэһии хаамы үчүгэй составы муста диэххэ сөптө? Мухан буолла. Хаамы күүстээх составы. Онор үс хатыҥга маннык состав буотах. Бу хүббэ бэһискэ буоларга. Это хенчердерге аха. Оттон бэйэм маннык ат сүрдүүтүн интириэһиргиибин. Аҕам буллаана бэйэтэ сылгыһыт. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн сылгыны көрөн улааппыт киһибин. Төһө үчүгэй күрэхтэһии буолаары турар билигин? Үчүгэй булаа чаҕылхай. 10 забег буолар. Онуттан сенсордэр, хаан аҥаардаахтар. Тоҕусайынан ат спорда хаама үчүгэй көрүҥ буллаайы. Оссайынан биһиги хахаларга атынан биһи былыргыттан транспорт оҥостон кэллэхпит эбитэ. Ол иһин бу спорду пропагандалыахха уонна өссө даҕаны өссө күүскэ хайыннарыахха наада. Онон бу Мөгүрүөн нэһилиэгэр бүгүн буолаары турар сүүрүү сүрдээх кэтэһиилээх, оннуттан хаамай үчүгдүк ааһыахтаах. Кимиэхэ ыалдьаҕыный? Мэҥэлэргэ. Ата мейн конникка дьыбаккын да? Ата мейн конник уже бэйэтин тугун ыллаҕа диэхтэ. Ол иһин уже биллэр буллаайы кини кыайыахтааҕын кыайыахтаах буллаайы. Уже дьарыга оннукпа. Онтон билин саҥа ааттар баалар була кыра дистанцияларга хаҥа таххан эрэ сенсордар. Ол иһин оттон олор туохтара билэн туох буолуой диэн. Ханнык дистанциялары сөбүлээн көрөҕүн? 1200, 1600, 800. Кылгастар эбитти. Тоҕо кылгастар интэриэһинэйдэри? Түргэнник бүтэр онно быдан күүрүүлээх буолар. Быдан зрелищный диэххэ да? Зрелищный, аха. Кыргыттартан маннык ат сүрдүүтүн көрөөччүлэр ыалдьааччылар төһө элбэххитий? Элбэхпит. Татьяна Коплова баар холобура туохха куоракка кини били ипподромҥа халааччыны үлэлиир Аха. Онуттан ону таһынан онно трибунаҕа бааллар буллаа дии ыһыылаах-хаһыылаах. Бүгүн оттон эмиэ маннык мин курдук баҕар бэлиэтинэ сылдьаллара буолуо. Баҕар Арба Агатуга баар ипподрому туох гыналлар диэбиттэрэ дии. Ону истибитиҥ? Истэн. Туох дии санаатыҥ? Ээ, хуам буллаа дии. Оччону аппыт спорда хайдыбаппа. Онно ханна оҥоруохтарай холобура. Ол ипподром хабылыннаана уже республикан туох хайдыбаппа дальше ат спордугар эбитэ. Ол иһин бу кыракый нэһилиэккэ бу маннык улахан сүүрүү буолара хаама биһиэхэ үчүгэй уонна үөрүүлээх. Ото туохха көһөрөллөр дииллэр? Үс хатыҥҥа ипподром баар буолуо дииллэр дии. Тон үс хатыҥҥа баар бутта бэйэтэ. Хайыҥы ыһыах итаа Ну, оттон транспортировкатын улахан били куораттар курдук оҥоруохтарын баҕара булахтарына үчүгэй бөбүлааж. Лекенти сайсынаха или бэйэтине кэлэн олорор. Тыыннаахап Саха АССР ат спордугар маҥнайгы үтүөлээх тренера, ат спордун сайдыытыгар улахан кылаатын иһин, өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин оройуон баһылыгын 2022 сыл бэс ыйын 17 күнүнээҕи 923 нүөмэрдээх дьаһалынан Мэҥэ аат бочуот кинигэтигэр киирдэ. Оройуон баһылыга Николай Прокопьевич Старостин. Догдого нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэриллэр Иннокентий Савич Свинобоевка. Ытык киһибит этэҥҥэ буол, биир дойдулаахтарын эн ааккын ааттата турдуннар. Уонна бу бүгүҥҥү сүүрүүгэ ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын! Сарсарына күн уота күлүмнүү күлүүтэ Үрүмэ үт туман үрэхтэн көтүүтэ Соргулар атакалаан Финиш көмөтүгэр тахсыыга сүрүн Уайбыт өссө бэйэтин билиитин-көрүүтүн эдэр ыччакка тириэрдиэҕэ диэн эрэнэн тураммыт уһун дьоллоох олоҕу баҕаран тураммыт дьиэтигэр атаарабыт. Тыынча метра зачет. Команда зачет. Аттар түстүлэр! Ол курдук сүрүнү Сириус! Иккис миэстэҕэ Марокко уонна бэйти кэннилэртэн күүскэ кинилэргэ саба сүүрэн киирэн эрэр Марокко! Сириус бастакын да уонна тэтимнээхтик олус тэтимнээхтик сүүрэн бастакы миэстэҕэ таҕыста Марокко! Иккис миэстэҕэ Сириус, үһүскэ Маринко! Көнөнү Көнөнү түмүктүүр туорайга киирээҥҥэ бастакы миэстэҕэ иһэр Марокко! Киниэхэ күүскэ атаакалыыр Намулууттан Сириус уонна үһүс миэстэҕэ Нарынко! Финиш көмөтүгэр тахсыыга Марокко сырдыгын улаатыннарар! Иккис миэстэҕэ Сириус, үһүскэ Нарынко! Дьааттар күүскэ тааллаллар! Бастакы зачетнай дистанция! Уонна бу сүүрдүү кыайыылааҕынан таҕыста Сириус! Бастакы миэстэ Сириус, иккис Нарынко, үһүс Барокко. Стартер Казахстан түстүлэр! Иккис миэстэҕэ иһэр Аттан кэлэрбитинэн биһилэх уонна тиис үлэни түмүктээн иһэр Набылууттан бэлэх. Дэрэ Бастаан иһэр Хаҥаластан Элэккэй. Иккис миэстэҕэ Биһилэх, үһүскэ бэлэх. Дэрэ мата көрөрбүтүнэн Элэккэй, элэккэй, сырдыгын өссө биэрэр курдук. Иккис миэстэҕэ биһилэх, үһүс миэстэҕэ бэлэх. Турайга киирээҥҥэ чугаһаатылар. Ол курдук сүрүнү баала көөлөөн иһэр элэккэй ол гынан баран киниэхэ күүскэ атаакалаан киирэн эрэр Уус Алтантан биһилэх. Кинилэртэн тэҥҥэ хаалсыбакка күүскэ үлэлээн кииртэлээн эрэр бэлэх. Намылуһа финиш көмөтүгэр тахсыыга элэккэй сырдыгын улаатыннаран биэрэр уонна дьааттар таһыллаллар. Хамаанда туһугар илин-кэлин түсүү кытаанах уонна мантан көрөргүтүнэн олус сырдыктаах увереннай көҥүлү түстэн аҕала сулууттан элэккэй! Бастакы миэстэ Элэккэй, иккис миэстэ Бэлэх. Үһүс миэстэ Биэлэ. Аттарда бириэмэлэрин билиэннэриэхпит. Абырат, бэлэм да! Бэлэм брат! Сақсағаттан, убуһуктан, хайалартан хаспактартын, уот салҕаан тыын уһатаары, тимир уһуктааҕы тобулар, ус, мус, үйэҕэ бэрмэт кылыс, кылбыалых, ататыаллых, хатылы хардыытын бардыбыт, сир тымырдарын батыстыбыт. Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Үйэттэн үйэҕэ уста туора уйаларгы, күн суруктара тастаргы, аралларга хаан удьуордары, омук силистэрэ буолбуттары, түүрүйэ сата күүһэ, чынатыала хаҥылтыыны, арбараламай илдьитин, сүрэххитигэр илдьэ сылдьын. Саҕахтан саҕаххы, байҕалтан байҕалгы, муораттан муораҕа диэри. Күрчана киниэхэ күүскэ атаакалыыр! Артык хатаҕара скорай картын мөлтөттө. Күрчана күүскэ атаакалаан Миланаҕа чугаһаан биэрэр. Туорайы түмүктээһиҥҥэ, Лерго кана туорайыгар киирээҥҥэ. Күүскэ атаакалаан Күрчана да хатаҕала Миланаҕа күүскэ сыстанарар. Уонна, уонна да жокей күүскэ үлэлэтэр. Милананы айыах курдук буолан эрэр ол гынан баран Милана иҥин биэрбэтэ. Финиш көнөтө баһарын булла. Иннокентий Константин Иванов сүүрдээччилээх Милана бастакы, иккис Күрчана, үһүс арты киэллэ. Ол гынан баран Милана иҥин биэрбэтэ. Сүрдээччи сүүрэн бастакы миэстэ, иккис Күрчана, үһүс сүүрдүүнү түмүктээтэ Артык. Дэлэ Күнчана сүрдээх атаакалыырта Милананы, ол гынан баран Милана с места Эһигиннигитигэр бу сүүрдүү кыайыылааҕа Мамырык нэһилиэгин сүүрүгэ Милана сүүрдээччи Иванов Константин, тренер Андросов Николай. Дохсун ытыстаһа уонна сайа хотон кэлбит хамаандалара били наҕараадалыыр сыаттарга Иванов ол курдук Андросов Николай Мамырык нэһилиэгэ иккис миэстэ Уус Алдан улууһун. Ыраахааппыт алгынан баран Голден Ас кэнники күүскэ үлэлээн кииртэлээччи. Ол гынан баран үс аатыттан бастакы миэстэһин Үөргү кэнэҕэр күүстээх бүсүүрүн ылыннарар. Анан Иккис миэстэҕэ Гоинап, үһүс Блэк уонна дети Күскөлүлээн кинилэргэ сыстан биэрэр Голденас! Голден ас туора гына булла. Уорду көлө түмүктэригэр Арылхан, Арылханга күүскэ такалыыр Гоинап! Блэк Грегы күүскэ такаланар Голден Ас! Дэлэ күүстээх бысыһыы, үтэппиппит курдук Голден Ас кэнники Дистанция түмүктүүр метрлери сүрдээх күүскэ үлэлээччи, финиш көрөдүөр күүстээх бысыһыы буолан барар. Мата көрөрбүтүнэн аттарбыт күүскэ таһыллаллар, ол гынан баран инники миэстэҕэ тахсан кэллэ Юрий Төрдүс Иккис категориялаах сүүрдээччитэ Александр Медведев. Үттэрин туһунан биһиэхэ бигэргэттэ судьуйа. Стартер биһиэхэ киирдилэр, аттар түстүлэр. Төрдүс зачетная дистанция 1600 метр. Окурда сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда Уйгура. Эмиэ бастаан эрдим. Үскэ Бантик. Сүүрүүбүт хаамыыта уларыйа илик. Бастаабыты көрдө бастакы Уйгура, иккис Кынат. Кынат мантан көрдөхпүтүнэ чугаһаппыт Уйгураҕа уонна ити үскэ иһэр Бантик. Уйгура диалог сүрдээх тайан биэрдилэр. Бантиктар Бүгүнөҕө тахсыыга бастаабытын көрдө бастакы миэстэҕэ Хайдах үрдээх хаалла, ол гынан барантан Голденас хайдах курдук кыайан кэлбитин көрбүккүт. Ол гынан баран Уйгура, Уйгура диэн биэриэн баҕарбат кынатка, ол гынан баран кынат күүскэ атаакалаан кииртэлиэх курдук гынар. Көрөбүт, аттарбыт алаар бириити курдук тэбис-тэҥэ баран эрэллэр. Ол гынан баран сүрдээччи Константин Иванов көрөтө хачайтаабытыгар Уйгура тэйиэх курдук гынар. Ол гынан баран кынат олох сыстан баран сылдьар. Туорайга киирээҥҥэ Уйгура бастакы! Иккискэ Кынат, үһүс Бантик. Финиш көмөтүгэр тахсыыга сүүрүүнү баһылаан көөлөөн иһэр Уйгура! Иккис Кынат, дааттар күүскэ таһыллаллар. Ол гынан баран, ол гынан баран Кынат инники тахсыбыт! Кынат! Кынат таһыллар таһыллар уонна кылбар кыайыы Үһүс миэстэ Бантин! Кынат сүнньэх фиништааҕынан биллэр. Ол курдук кини бу иннинээҕи сүүрүүлэригэр иккистэригэр эмиэ сүүрүү буларын тухары кэнниттэн сылдьа сылдьан баран финишка сүрдээх үлэлээн инники көрөн кэлээччи. Sama, sama. сыстан биэрэр Буцефал. Спонсордарынан буолаллар Сивиновоев Савва Иннокентьевич уонна Сивиновоев Иннокентий Иннокентьевич. Ол кэннэ Хабиб, Хабиб инники иккис миэстэҕэ Буцефал таххыбыт, үһүскэ Күндүл уонна төрдүскэ Чыпчаал! Уонна бэһис, бэһис миэстэҕэ иһэр Сулус, Сулус, Сулус сүүрүгэ Дара Хабиб, Хабиб иннин биэрбэт, ол гынан баран Буцефал, Буцефал кинини күүскэ атаакалыыр. Уонна дэ үс миэстэҕэ иһэр Күндүлү күүскэ атаакалыы иһэр Өлүөхүмэттэн Чыпчаал! Ол кэмҥэ Хабиб, Хабиб тэйэн биэрэр. Хабибы көрөбүт. Финиш көрөтүгэр таххатыгар сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Иккис миэстэҕэ Буцефал, үһүскэ Күндүл уонна төрдүскэ Чыпчаал. Ыллым, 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 ба. Бэһис миэстэҕэ Сулус. Эгиннигитигэр бу сүүрдүү кыайыылааҕа Хабиб! Иккис Буцефал, үһүс Күндүл, төрдүс Чыпчаал, бэһис Иһэр биһиэхэ манна сулус. Антон бу Куспет! Хаччынан бириэмийэ. Көрөбүт Торайга киирээҥҥэ бастаабыты курдук бастакы миэстэҕэ Кордай Хаҥалас улууһа иккис Кустук үс миэстэҕэ Кыраҕа Мэҥэ уорду көнөҕө тахсыыга Гордай бастаабыты курдук бастакы уонна сырдыгы булаабыттар курдук көрөбүт мантан иккис миэстэҕэ Кустук Кустук аттаҕа сүрдээҕин эрэр уонна да үһүс Кыраҕа аттарга тутан бэйэлэрин тапаларыгар сырдыктара тэбис да курдук Гордай, Гордай үрдээх үлэлэтэн иһэр сүүрбэччи Иванов Константин иккис миэстэ Кустук Намылуһа уонна үс миэстэҕэ Уус Алдан улууһуттан Кыра уол. Дэрэ мантан көрөрбүтүнэн Гордай сырдыгына сүл аатыннаран биэрэр. Гордай ыалдьааччылара ханна бааргытай? Иккис миэстэҕэ Кустук! Үс миэстэҕэ Кыра уол! Мантан көрдөхпүтүнэ эбэр курдук уонна да Кустукка иһин чугаһаталыах курдук гынар. Ол гынан баран Гордай аатын толору бигэргэтэн финишка сол. бирииһи туттарда Андросов Николай Бырада, Ноговицын Иван Николаевич Балыктаах нэһилиэгэ. Уохаччынан туттара. Дохсун ытыстыһа Сава Свинобоев Биэн тыынча уу харчынан анал бириин туттаран Уус Алдантан представителлары кэтэһэбит. Дара дохсун ытыс тыаһа Гордай Кустук Кыравыл кинини бу үрдүгэр читтилэр уонна сүүрдүгү сүүрдээччилэргэ кини хаһаайыттарыгар итиис Гавриил Михайлов Медалёкка Нарахаев Юрий уонна бэлиэҕэ Потапов Алексей Дара аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Үс Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Ол гынан баран дистанцияны туһуун икки куруук. Рыжик сүрдээх улахан сырдыктаах бастакы миэстэҕэ тахсыбыт, иккис миэстэҕэ иһэр Арчы, үһүс миэстэҕэ иһэр Медалек уонна бэлиэ пока төрдүс кэлэр. Ол гынан баран билиҥҥигэ дистанция Иккис миэстэҕэ тахсыбыт Бэлиэ! Үһүскэ медалек, төрдүскэ Арчы. Рыжик бастаабыты курдук бастакы, иккис Бэлиэ, үһүс медалек, медалекка күүскэ кииртэлиир Арчы. Уус Алдан улууһа. О Рыжик сырдыгын сүрдээх улаатыннарбыт. Гаврил Михайлов кэннин көрөр уонна дьаттан атыгар тыын ылларар буолуохтаах. Эрэйэн көрөрбүтүнэн иккис миэстэҕэ бэлиэ тахсыбыт, үһүскэ медалек, төрдүскэ Арчы. Пока тохтолор ыйыталык баран иһэллэр. Сүрүттэрбит. Бастакы куругу түбүктээҥҥэ оттон бастаабыты курдук бастакы миэстэҕэ иһэр Рыжик. Рыжик бастакы, иккис бэлиэ, үһүс миэстэҕэ Медалек онно төрдүскэ Арчы, Арчы дьэ күүскэ кииртэлээн эрэр. Рыжик бастакы, иккис, Арчы төрдүс. Жека, ити ҥээтэ уох икки хүттэ төһө үчүгэй буолуой? Ол курдук бу дистанция Иҥээтэ уох мээнэ иитин мааны күттэ. Иҥээтэ тулаабыт. Сүрдээх чугаһаппыттар. Ол гынан баран арчы, арчы күүскэ чугаһатар. Рыжикка күүскэ кииртэлиир медалек! Медалек ааста Рыжигы. Дәрэ бэлиэҕэ күүскэ кииртэлээн эрэр Уус Алдан сүүрүгэ Арчы! Дәрэ үс миэстэҕэ тахсыбыт. Медалек төрдүскэ Рыжик бэлиэ ол гынан баран биэрбэт! Бастакы миэстэҕэ иһэр Хаҥалас сүүрүүгэ Бэлиэ! Иккискэ Арчы! Уонна дьонно үс миэстэҕэ күүстээх киирсии буолан эрэр! Эйигинниитигэр бу сүүрдүү кыайыылааҕа Бэлиэ! Иккис миэстэ Арчы! Үһүскэ Металлург! Уонна төрдүс миэстэ Рыжик! Үһүс миэстэҕэ таҕыста Уус Алдан хамаандата дохсун ытыс тыаһа уонна 300 тыһыынча уу хаччынан. Бириис Уус Алдан улууһа 13 кыайыы очукуолаах. Тренердар тренер Горохов Петр Сүүрдээччи Федоров Радомир уонна да үлэлэспит, кыайбыт хаһаайыттарыгар итии истиҥ эҕэрдэ! Иккис миэстэҕэ таҕыста Нам улууһун хамаандата! Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Сүүрдээччи Стручков Гаврил, тренер Окуловка Федор уонна тоттон Кыайбыт хоппу хамаандаларга хаһаайыттарыгар, кинилэргэ күүс-көмө буолбут дьонноругар-сэргэлэригэр итии истиҥ эҕэрдэ! Иккис миэстэҕэ бириис Буран снегоход! Нам улууһугар барда Буран снегоход! Итии истиҥ эҕэрдэ! Уонна дьара Аҕыс кыайыы дьукуолаах, кыайыыны итистилэр! Мөгүрүөн нэһилиэгин Мээхэҕалас хамаандата! Уруй боллун, айхал боллун кыайыылаахтарга! Дьэ, тренердэр Куличкин Руслан, Андрей Андросов Николай, Сирдээччи Иванов Иннокентий уонна дьэ күүс-көмө буолбут Иванов Константин уонна да күүс-көмө буолбут биир дойдулаахтарбытыгар уонна дьоммутугар сэргэбитигэр биир эҕэрдэ буолуохтун! Бирииһи туттарар Иннокентий Саввич Тымахов уола Иннокентий Иннокентьевич Синобаев! Кыайыылаахтарга уруй! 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 Эҕэрдэ кыайыгытынан. Махтал, махтал, махтал. Фу, кыайыы. Күрэх үчүгэй. Кыайыы. Кэлэн оттон үөрүү-көтүү. Аны бу инникенти Савичка махталбытын тириэрдиэтибит. Киниттэн бу баайыы секретэ он барыта хааллаҕа дии баччааҥҥы дылы. Өссө эдэр тренер булан кэнэҕэскэ хаалларбыт киһи диэммит бэйэбит токуйдубут. Ону бу сиэннэригэр, уолаттарыгар, аймахтарыгар бу пресс туруорбут дьоммутугар барга махталбытын тиэрдиэтибит. Онон дьэ бары улахан сылгыла кэлэн сүүрдүлэр. Онон этэҥҥэ күрэхтэһии ааста. Онон кыайдыбыт. Маннык улахан бириискэ бу бастакыбытын кыттабыт. Бары да тренердэрбит. Аны ыла үөрүүбүт ола муҥура суох. Аны бу Никентий Савичка улахан махталбытын тириэрдиэтибит. Махталбытын этэбит. Уонна бу оҕолоругар, аймахтарга, сиэттэргэ, бука бары чугас аймахтарга олох улахан махталбытын тириэрдиэтибит. Мөҥүрүөн аатыттан уонна бу эдэр тренердэр ааттарыттан эмиэ улахан махталбытын өссө тириэрдиэтибит. Кыайыгытын кимиэхэ анныгытый? Кыайыыбытын атта тренердэрбит нэһилиэкпит тэрийээччилэргэ маннык сүүрүүнү оҥорбуттарыгар биһиэхэ биһиэхэ холуура наһаа үчүгэй бириис туттан наһаа үөрэн турабыт Онуттан кыайыыбытын аныгы оҕонньорго бу Оонньууга уонна бу администрация мээх ала олохтоохторугар тэрийби бииргэ көрбүт уолаттарбытыгар барга махталбытын тириэрдиэтибит. Администрация эмиэ туох баарынан көмөлөһөр, аһынан-үөлүнэн. Ону эмиэ. Бу кыайыыга улахан кыттыгастаахта. Нигин отто головабытын Андрусов Иннокентий Иннокентьевичка оло баргам махсабытын тириэрдиэтибит. Кини баар буолан бу уолта бу сүүрэн-көтөн таҕаастары кэлэ ат миистэн көмөлөһөн олорго дьэ улахан махталбытын тириэрдиэтибит. Өссө да маны уолаттары поддержкалаан эдэр уолаттары биир бэйэм маны эдэр уолаттар күрэхтэһэбит. Ол иһин бу улахан бириискэ аһаан кииристибит. Өссө да маны киирсэрбит буолар диэммит баҕа санаалаахпыт. Туристатыҥҥа эмиэ киирэн күрэхтии элбэх билиин даҕаны бэйэлэрдэр буолбут. Илдартан билиһигэр тиийэҕиттэн. Ол үбэ бэс сыла киирэммит биддилэ. Киириэхпит сенчердэргэ. Хайдах буолар то. Үөрүү улахан улахан улахан. Өссө үйдэ Эникет Савичка махтал бу. Те уолаттарга. Бэйэм этэбин мин мантан туохтаан тахсыбытым. Михайло диэн маара тору баргааны баайар. Оннолороммун үлэлээммин бу бырааттарбын кытта билсэн туохтаан. Бу мантан туохтаатаҕым. Аан бастыгытын Кычкин Михаил Афанасьевичка кэлэн бу Костя кэлэн үлэлии дьүүтэ. Онтон аан бастакы ылбыт ата Флорен диэн этэ. Онтон дьаһаҕалаан дьэ Костя бу бу дойдуну тут дойдум диэн ааттыыр. Кэлэр диэн. Кэлэ турар уоннаттан эттибит да кэлэн хүрдэр Мин этте бэйэм хүрдэ дьуутум. Сүрдүбүтүм хин хас да болла хүрбүтэ такаһыл буолла. Онно ти быйыл быйыл арый ыйааһы иин туппакка инди курдук Дьэ, онуттан тренердэр ат бүппэттэр диэн бар дии. Ону курдук киирэ албыта. Мин туону бу уолаттарын ыраммын аҕала иһиттэрэн үчүгэй үөрүү наһаа үчүгэй буолла. Уонна бу Закайбыта улахан махтал. Бырааттарын өрүү поддержкалы иһиртте. Эйиэхэ махтал. Молодец, молодец. Маннык ол үчүгэй бырааник олох Маңа мен олох нервine дедим да олох. Хөрөм тахсыр исте. Тренердерге бар ба Үөтчаммын. Сени кымахта да кымахта. Олох үчүгэй, аха. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Молодец, олар долгий будут. Үлен түген ағыста. Истиэнэ бит өйөөтөттө. Иннокентий Иннокентьевич кыайыгытынан эҕэрдэ, күрэхтэһии түмүктэннэ хайдах санаалаах хоноолоох тураҕын? Отон үчүгэй бөҕө булла дии. Команднай сүүрүүгэ биһи нэһилиэк кыайыыны ситистибит. Ол сүрүн бирииһи бу массыынаны ыллыбыт. Уолаттар ото сыллааҕы үлэлэрэ, хамнастара, түмүктэрэ буоллаҕа дии, кыайыы. Онон дьоммут-сэргэбит да үөрдэ. Уонна отон биһи махтаныы этибит бу ыраахтан намтаан, Уус Алдантан биһи ыҥырыыбытын ылынаннар, кэлэннэр бу оҕонньор 95 сааһын үчүгэй баайтык дьон-сэргэ үөрэн, аны аттаахтарбыт бары үөрэн барбыттарыттан биһиги үрдээн сүргэбит көтөҕүлүннэ. Уонна оттон бүгүн саамай оттон күрэхтэһиибит кульминационнай түгэнэ диэххэ наада буолла. Хаамай оттон Ил Дархан үс төгүллээх чемпиона Мейн Конинг кэлэн эмиэ сүүрүүнү киэргэппитигэр кинини көрөөрүлэр манна дьоммут сэргэбит муһунна. Үс төгүллээх Ил Дархан бирииһин ылбыт уонна икки төгүллээх призер. Кинилэргэ эмиэ махтаныа этибит кэлэн манна сүүрүүбүтүн өрө тардан дьону-сэргэни киэргэппиттэригэр диэн махтанабын. Дьон бөҕө кэлбитти. Дьон бөҕөтө кэлэн, онтон манна трибунабыт бата толору. Уоннатон дьон, главное, дьон үөрдэ-көттө. Уонна хаамай биһи астынарбыт, оҕонньорбут кэлэн барда бэйэтэ. Памятнигын көрөн, үөрэн-көтөн, манна үөлээннээҕин Трифонова Екатерина Дмитриевнаны көрсөн, кини дьиэтигэр сынньанан, чөй баатык үөрэн-көтөн отон дойдутугар этэҥҥэ көттө. Өссө эһигини, эһиги ас сүрдээччилэргитин, тутааччыларгытын ханнык күрэхтэһиилэргэ биһиги халгыы көрөбүтүй? Биһиги булааны манна сыл аайы да буолбатар сыл били ыһыахпытыгар кыра хүрэй хүүрүүлэри химир оҥоробут. Тоҕо диэтэгин биһи нэһилиэккэ ат баайар ыччаттардаахпыт, дьоннордоохпут, бэйэбит аҥардас бэйэбит дэриэбинэбит иһигэр алта сылгылаахпыт. Холобура бу күрэхтэһиилэргэ кэрийэ сылдьаннар сүүрэр. Ол курдук химмир биһиги аттарбытыгар ыҥыраммыт бэйэбит күрэхтэһиини иһиммит тэрийэбит. Бу маннык юбилейнай туохтарга биһиги бу дьоммут, сэргэбит, маннык спонсордарбытыгар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Үчүгэй бай пристери туруораннар дьон эргэни өтө үөрдэн, биир бу кэлбит дьоннорбут үрдээн үөрдүлэр. Наһаа үөрэн көтөн бардылар. Самое главное это биһиэхэ оннук бырааһынньыгы тэрийэр хайыр дьон дьон үөрэрэ буоллаа. Мин ютубум каналын көрөөччүлэригэр туох баҕа санаалааххыный? Спорду таптааччыларга. Бэйэтин спорду хаха дьоно бары көрөбүт. Бу Макс Гелик биһэ кэлэн, Гелик кэлэн, кэлэн, кэлэн үчүгэй баатык устан Оло эрдэттэн кэлэн устубуккар эйиэхэ өссө төгүл махтанабыт. Кини каналын көрүн, суруттарын уонна сэҥээрин диэммит ыҥырабыт.